Ope denga kita negehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, i bas keleng atendu, jumpa ka kami i bas renungen 5 menit si niaturken gerejandu GBKP. Hadir Kam, erkuasa Kam, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Wari enda si jadi renungenta e me Yohanes pasal 1 ayat 14. Kuogeken bagenda katana, "Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si nibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e." Kekelengen Tuhan, Johanes pasal 1 enda e me banci kataken sebagai prolog Yohanes, bage pe jadi penaruh kerna Yesus Kristus, e me Kata Dibata si jadi manusia. Kata e, e me Dibata. Kata e jadi manusia, e me teridah i bas diri Jesus Kristus. Dibata jadi manusia enda sada peristiwa si labo mesunah ngangkaisa. Sebab lebih mungkin manusia atena jadi Dibata, manusia ingin menguasai, merasa dirinya hebat dan sama dengan manusia. Dibata jadi manusia, adi nulih kita kempak Pilipi pasal 2 ayat 6 seh 8, ipake kami jenda istilah turun derajat. Lit empat kali turun derajat i jenda. Si pertama, e me Dibata jadi manusia. E pe peristiwa si luar biasa. Jenari manusia jadi juak-juak, enda me turun derajat si peduaken. La hanya terjeng je, juak-juak ndai mate, e turun derajat si peteluken. Jenari kematenna la kematen si biasa, la bagi semalna, tapi kemate i bas kayu persilang. Kematen si banci kataken paling hina, em turun derajat si peempatken. Jadi, kekelengen Tuhan, kai si nilakoken Dibata arah Yesus Kristus enda, e me sada hal si cukup luar biasa tanda keleng atena man banta manusia. Adi kecenderungen teridah megati bas kegeluhen bahwa manusia mengorbankan orang lain untuk dirinya sendiri. Tapi Yesus Kristus e me mengorbankan dirinya untuk orang lain, man banta manusia. Dibata jadi manusia e isingetken i bas teks enda. E me tanda lias ate Dibata man manusia, man bangku, man bandu, man banta kerina. Kai dage si jadi responta arah Kata Dibata enda? Tentu responta, adi bage kal kelengna ate Dibata man bangku, maka aku pe arus ka engkelengi keluargangku, engkelengi seninangku, engkelengi turangku, engkelengi kalak si deban. Kekelengen Tuhan, adi nulih kita kempak 1 Timotius bindu 5 ayat 8, i je isingetken, adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna. Jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Tentuna Dibata enggo jadi manusia i bas ncidahken lias atena man banta, kita pe la banci lang ncidahken keleng ateta, ncidahken lias ate Dibata e man temanta, man keluarganta. Tuhan si pengasupken kita ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, i bas kinilangasupen kami engkelengi teman kami manusia, mindo kami tole perkuah atendu, gelah ku bas wari-wari si reh enda lebih teridah keleng ate kami bagi Kam enggo engkelengi kami, icidahken kami enda man teman kami manusia. Kerina kekelengen kami, i ja pa pe ringan i bas paksa enda, i bas erbage-bage perbebenna, Tuhan, sampati ia, malem atena ndalani wari-wari kegeluhenna. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan si enggo jadi manusia, si jadi penebus kami. Amin.